Evet, sevgili Ulusal Kanal izleyicileri, gündem programında yine birlikteyiz. Yine Yalçın Küçük'le birlikteyiz. Yalçın Küçük'le bundan önce yaptığımız son programda bir sözümüz vardı. Medyayı biraz irdeleyeceğiz. Hatta canını acıtacağız biraz medyanın. Çünkü onlar da belli ölçüde bayağı bir can acıtıyorlar. Bıraktığımız yerden başlayalım bugün, isterseniz hocam, gündem programına. Medyadan başlayalım. Dikkat çekici gelişme şu oldu. Bu iki program arasında Hürriyet gazetesinde ilginç bir gelişme oldu. Zaman gazetesi kökenli Eyüp Can Sağlık, Hürriyet gazetesinin haber koordinatörlüğüne getirildi. Künye'de yer aldı. Haber koordinatörlüğü yoktu Hürriyet gazetesinde. Oluşturuldu böyle bir kurum. Yine Enis Berberoğlu daha bir yerini sağlamlaştırdı, güçlenerek çıktı bu olaydan. Bu olay herhalde ilgilendiniz, herhalde dikkatinizi çekti. Ne diyorsunuz? Şimdi tabii bizim için bir talih oldu sizinle yaptığımız bir programda bunlara el atmış olmamız. Herkese böyle bir talih nasip olmaz. Çünkü Genelkurmay Başkanı İlker Paşa Hazretleri de son açıklamalarında medya üzerinden asimetrik bir harekat dedi. Demek ki bizim söylemimizle bunlar iç içe. Birinci ayağı yargı ile ilgili kısmı, savcılarla ilgili kısmı. Orada Silivri'de daha önce ceza mahkemelerinde yargıçlık yapmış Metin Bey üstadımız Çetintaş. Metin Çetinbaş. Çetinbaş. Yargılanacaksınız dedi. Bazılarınız yargılanacak ve tutuklanacaksınız dedi. Hiç ihtimale yer bırakmadı. Evet, Kesin konuştu. evet. Demek ki ayaklardan bir tanesi bu idi. Bir tanesi yapmış olduğumuz bu görüşmede ulusal kanalda sizinle ve siz İzmir'e gittiğiniz zaman Esin Hanım'la yaptığımızda bir tarikat tarafından kapatılmış emniyet ile Türk Silahlı Kuvvetleri arasında bir savaşın olduğundan söz ettik biz. Çok ilginç bir şey. Hemen araya tek cümleyle gireceğim. Bugün Hürriyet gazetesinin manşeti var. Başbakan Erdoğan diyor ki polis rejimin teminatıdır. Ne kadar oturuyor söylediğinize takdir. Milliyette. Milliyette, özür dilerim. Milliyette. Onlara da geleceğiz. Onları çok iyi niyetle söylenmiş sözler olarak kabul etmiyorum. Oraya da geleceğiz. Üçüncüsü de dedik, asıl bu medya denilen gazete ve televizyonlardır. Ve bazıları, Enis Berberoğlu diğerleri bir laf tutturmuşlar. Yandaş medya diye. Biz de orada söyledik ki asıl yandaş medya sizsiniz. Milliyet gazetesidir. Milliyet gazetesi, taraf gazetesinin ekidir. Hatta bunu da söyledim ben. Ben taraf gazetesini elime almadım. Ben eldivenle tutuyorum. Evet, ben elime de almam. Kirlendiğimi düşünürüm. Ama Milliyet okuduğunuz zaman okuyorsunuz. Bunu bize aptal yerine koyuyor. Hatta şunu da söyledik. Milliyet dedik. Hadi tarafı Aydın Dağ'ın çıkartıyor. Neden? Buradaki insanların hepsi 3 gün önce Aydın Dağı'ndan geliyorlardı. Dolayısıyla doğru bir yöndeyiz. Doğru bir yöndeyiz. Bu şekilde devam ediyor. Ha şimdi bu söylediğiniz o kadar hoş bir şey ki, o kadar hoş bir şey ki, ne deniyor? Genelkurmay'da hazırlanmış. Bir defa şunu çok açık olarak söyleyeyim. Aydın Doğan'ın bütün gazeteleri, bütün televizyonları bunun sadece Genelkurmay'da hazırlanmış olduğuna inanmıyorlar. Genelkurmay'da hazırlanmış olduğuna
kabul ediyorlar. Sadece kabul etmek istemiyorlar. Sadece inanmıyorlar. Bunun Genelkurmay'da hazırlanmış olmasını istiyorlar. Gayet açık. Bu çıktı. Hemen Sedat Ergin yargılanacaktır. O gün söyledik, bugün de söylüyoruz. Bu yazısı 14 Haziran Taraf gazetesinde. Sana ne? Herhangi bir devlet dairesinde bir belge çıkarsa çıkar. İlgili devlet dairesi bunanır. Bunu bu kadar uzun başyazı yazıyorsun. Bu gerçekten başyazı için oldukça uzun. Hayır. Ayrıca bu başyazı tahrikçi bir başyazıdır. Siz bunu soğukkanlı alsaydınız kimse bir şey yapmaz. Üstüne gidin, şu yapın, bu yapın, edin. Çok güzel. Bundan dolayı yargılanacak. Ne diyor? Hangi ihtimalin doğru olduğu Genelkurmay'ın başlattığı soruşturmanın sonucunda belli olacaktır. Bu aşamada soruşturmanın hiçbir zaman kaybedilmeden büyük bir suretle sonuçlanması ve sonuçlarının kamuoyuyla paylaşılmasını bekliyoruz. Güzel. Gayet. Evet şeyler. Güzel. Peki Yalçın Küçük bunları hazır getiriyor burada. Genelkurmay bu soruşturmayı yaptı mı? Açıkladı mı? Ondan sonra Sedat Ergin'le Fikret Bila'nın gazetesinde ikisi. Onlara geleceğim. Üçlüye de geleceğim. Başlığa bakın. Gözler şimdi ne diyor? Sivil savcı. Ha. Ya ama Genelkurmay Askeri Savcılığı yaptı. Sedat Ergin bilmem kim. Siz şunu mu? Türkiye'de adalet arasında, savcılar arasında hiyerarşi mi var? Niye gözler orada olsun? Niye gözler orada olsun? Türkiye'de anayasaya göre yargı yetkisine sahip bir kurum inceliyor ve Anayasal bir kurum. bitiriyor. Buna geleceğiz. Sizden ricam şudur, bütününe bugün sizinle yapacağım bu konuşmanın son 30 dakikasını bu konulara ayıralım. Hayır, tamam. Onun ötesinde izleyicilerimiz bizden bekledikleri pek çok konu var. Gülünç, acıklı, Bir hepsini sürü notum var hocam. Evet. Bunların hepsini soracağım size. Tamam. Güzel. İşte budur. Budur taraf gazetesi olmak. Gözler sivil savcıda. Öyle mi? Şimdiye kadar bu görülmüş mü? Sivil savcı üstünde mi? Bunlara geleceğiz. Şener Paşa Hazretlerinin eşi, o mahkeme bize yakınmış dedim. Ben bunu size de söyledim. Evet. Her yerde de söyledim. Biz sanıkların hepsi aileleri, o hakim iyiymiş, bu hakim kötüymüş, bu hakim bizi seviyor, bunu söyler. Siz bundan savaş çıkarttınız. Şimdi hepiniz hep birden sivil yargıca gitmeli. Sivil mahkemeye gitmeli. Sivil savcıya gitmeli. Kafanızda Zekeriya Öz'den başka bir savcı yok. Milliyet gazetesi budur. Siz Tayyip Erdoğan'dan daha Tayyip Erdoğan'sınız. Neden? O konuya da geleceğiz. Bunu öğrensinler. Buraya geliyorum. Bu arada da söyleyeyim izninizle, sizin söylemeniz. Bütün liseliler, bütün Bilkent öğrencileri, Harp Okulu öğrencileri, Genelkurmay akademileri, Harp Akademileri öğrencileri bizi izlesinler. Bugün çok bilimsel bir konuşma yapacağız sizinle. Buraya kitaplar getirdim. Evet, hazırlığımız. Genelkurmay Başkanı İlker Paşa Hazretleri'nin fitne ve fesat nedir? İslam hukukunda, Türk hukukunda, savaşlar teorisinde nedir? Bunları bugün burada yapacağız. Şunu da getiriyoruz. Bunu da herkes öğrensin. Bu The falling düşme hastalığı. Evet. Değil mi? Evet. 2000 yılda Sara'nın tarihidir. Biz bilim yapıyoruz. Düşme hastalığıdır. Tayyip Erdoğan
düşme hastalığı yaşıyor. Hem tıbbi anlamda hem siyasi anlamda. Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksiniz.